E cumò spazi ae rubriche setemanâl Gnovis dal Mont. Spazi di Gnovis dal Mont dedicât ai 40 agns dal Fogolâr Furlan di Tandil in Argjentine, fondât ai 12 di Març dal 1983. Sabide e je stade fate fieste par chest impuartant complean, cu la presentazion dal gnûf numar da la riviste da la comunitât furlane di Argjentine e Uruguay, Vite Argentine. A son intervignûts ancje i rapresentants dai fogolârs di Colonia Caroja, Mar del Plata, Villa Gesell, La Plata, Montevideo e lis autoritâts locâls. Passe un centenâr di personis a àn jemplade la sale dal Fogolâr cuntun gustâ a base di brovade, muset e tiramisù. Un moment di grande comozion al è stât cuant che l'atuâl president Mauro Nardin al à volût ricuardâ i socis fondadôrs, consegnant un ricognossiment a Rosita Petri, Benito Picco, Fiore Di Bello e Franco Burelli, presints cu lis fameis, e ai dissendents di chei altris furlans che a àn fate la storie dal Fogolârs. No son mancjadis lis cjantadis, in primis Stelutis Alpinis. E propit dal Fogolâr di Tandil nus è rivât chest video cu lis imagjinis da la fieste e lis peraulis dai doi dai fondadôrs, Fiore Di Bello e Franco Burelli. Un salût chi da l'Argjentine par ducj i furlans, parcè che nô che i sin partîts al è tant timp, i vin podût almancul radunâsi intune societât che e je il nestri fogolâr inte Argjentine, il nestri fogolâr a Tandil. E un salût grant, un graciis a dut il nestri Friûl, magari che i podessin tornâ, però za no lu podìn fâ. Comunque, une bussade a ducj, ricuardaitsi dai puars che a son partîts, però che simpri a àn il cûr intal Friûl. Mandi! Jo o soi vignût ca che o vevi 9 agns. Soi lât a scuele e cjacaravi furlan, no savevi cjacarâ il spagnûl. O ai vût une maestre che e jere cuasi sposade cuntun om che al jere talian. Alore mi à judât cetant a lâ avanti. Cumò o soi intune fieste, une agrupazion furlane e cjantìn Dolce biel ciel da Udin, cjantìn cjançons italianes e furlanes. Jo sei cjarviel, sei dongje da la Austrie, sei vignût ca che vevi 9 agns, dal 49. Ce pues dî, che mi plâs tant il Friûl e mi plâs tant la Cjargne, che sei tornât trê voltis za in Italie e sei lât al gno Friûl. Us mandi une bussade a ducj e un mandi di cûr, us voi bon. Ciao! E ancje par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, buine serade, mandi.